Kwezi watukufu, ndo pvanu warishiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kubaliana si makandida pia. Ikao ngasi kinyume ne président uya. Keritsanganye pvadzima pvanu, rionese uka sontsi ngasi pvadzima hotsahe amani, hotsaha umoja, na hotsahe maesha mema yaho wakazi wahe Komori kamili. Ngasi tayari heli ndzima nasi. Heli ndzima ke dhwamana hezi djo upvira. Ili ritsahe wadjao. Heli ndzima ikao ngudjihundro harimwa ze mbwana za urengeza ze voti zinu. Heli ndzima ke dhwamana pvanu. Ridjihundru harimwa wakati ikao Wakomori warenge dhwamana unu waunika président Azali Assoumani. Leo hamba ukaya ntsi tayari wabaki anandzo manda ya saya na manda ya saya. Sira batsi de heli yo kena uki. Singa wondoma konsi ya ukaya, heni wakati ze ndrongoo zinu zidjo waswili, kapvana ka mdjidjengo pvahanu, kapvana ka tournante pvahanu, kapvana uka tamba ndrongoo ikao yontsi ya masulaha ya amani ya rwentsi. Yo nde mana kaungari yamba oranzi ya waha. Ya ukaya koya samiza ukarende hangwa voti. Epva nge apvo utsi mhwara ne voti, na taktishipishe ze ndzia za kidemokrasi. Ze ndzia za transparence. Ze ndzia za kisharia. Mwenyezi Mungu yadjaaliye rihafadhwi amani, rihafadhwi ye ntsi inu, hau yakaka ngwawendze, ye udjo votewa, yarelehe ukaya, wo ndo udjo ka président. Hautimizi. Tsidjo tsaha Wakomori. Basi kata mdzima udjo ka mhara. Hasibabu kaya ridja le 1er août. Yamba kwatsi mdjidjengo pvahali djo kantsi. Le 1er août ipviri ngasi. Yidja, yamba ukaya na pvendo loi ya d'habilitation à l'Assemblée nationale. Wende wavoti ukaya ngazima pia, président ngubaki ngudjo fanyiswa djo kahandza, mawatwaniya wahe ntsi wabatsile hali iyo. Leo ede uliho kaya, na nene natsahe Wakomori wa ntsi kamili, wambe izo yandzao ni izo, ewona ono nusu wabatsile hali iyo, wendji wabatsile hali iyo, ede upia nusu wabatsile hali iyo. Amfikiri uka ngarendo harumwa bahari kao, eke hakika pvatsi, heni zidjo utsahwa ngazi upataniwa. Hautimizi, watukufu. Tsidjo miya, heni mwandzo amani yahe ntsi inu. Rende harimwa le kesi la voti, rende rambe tsi le hali inu. Karadi botsutsa he manda ubaki, uruka hwe wendzaho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mfaume nde aweka ukiri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngandza zahanga ni muziseni, enga nyahara kwa tsaha. Zambe tsena, enga nyahara kwa tsaha. Ayi. Ayi, mambo tsena. Amfikiri, ze ndrongoo za lazimu zifanyiwa harumwa usécuriser ze voti zinu za habari. Tsina udja mziredjei. Mimi, ngamdjo ninike conseil Azali Assoumani ne sirikali yahahe. Ze voti zinu, kapvatsi mndru yamba wazifanyisa. Wandru wamba wandru wazifanyisa. Halafu niwambe mbanu ndzima. Tsirumwa ne maraiya wa Komori. Idje niwambiye ukaya, hari pvanu tsoka udja mdje mwataabishe. Aho pvanu kamdja mfanye voti. Mana Wakomori ngwadjo helewa ze voti zinu. Na ngwaelewa ukaya Azali kadjo hundra ze voti. Na kubaliana uka hali yambo kamdjo hundra ze voti, laka mwambiyo ukaya kudjo hundra ze voti zinu. Kela ukiri. Haizo, wandru wadjo uziya ze voti zinu ba. Si wandru wendji, eka tsi ndanyi Wakomori. Ndasi Wakomori sontsi piya. Idjo lazimu rifanye hindru shambwao révolution dans les urnes. Iyo kayidja paro mkini harumwa dunia. Ambao révolution dans les urnes. Yaani, peuple ngwendao oharumwa emakiyesi, wende wambe ukaya katsuhandza Azali, ngarandzao mndru fulani. Ngedjo lazimu elewe. E amani yahahe, eka hakubali izo Wakomori wandzao. E amani yahe sirikali yahahe, eka welewa ukaya Wakomori kwatsu wandza, wadaze hambapvi wadjisunzuzi. Mimi, ndje paro tsaha baya. Ndje paro tsunga baya. Kale kalidja, na kwa wakati na ulita ungo libidia, wassalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kwezi watukufu, waheshimiwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haudunga ezatekeleziwa pvanu no wanama makandida, ndo urenga occasion inu ya fursa inu nimwambiyeni ukaya, wala namwambiyani djana ukaya tsirenge uaminifu wangu hosoni mwawo, wo tsi ndo walo waaminifu leo. Yapvo yo nge ulesa ukaya ezambishiha pvanu no wanama, ne déclaration yafanyiwa pvanu, yaonesa uka nge lazimu riredjeyi harimwa mwishiliano ne accord yakaya sinyewa harimwa ze voti za 2016. Basi eka karidjaredjeyi yapvo, apvo nge onesao ukaya yapvo ezandzo zifanyiwa, nde zafanyiwa harimwa e référendum yapvira, nde yafanyiwa harimwa ezapvira, ya ukaya leo e sirikali yahatru, leo emadhwamana yentsi yahatru, sabuzi wadjuha ndo wali makampani, na pvo ndo wahambwa wao hama ndasi ngo makandida, wao ndo wahambwa uka ngo madhwamana ngwa organizo ze voti zinu, yapvo kapvo wenu shamba wo dhuluma, kapvana madhwalimu hama ndawo. Apvo nge kwezi, izo ndjo uzamba pvamba pvatsino kanda mimle. Ndo amba ukaya sontsi piya, haswa ndasi wa Komori, si nde rilozo amana, yo karibadili ze mbi ziliyo harimwa entsi yahatru. Sha wandru wararu, au makandida 11 djarilo pvanu, wao si ndo wadjo ubadili ezagonga, ezagonga ngizo mihononi hanyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rimwona na pvanu, ridje, rimnikeni wo urumwa wahatru ikao, na wamba Mwenyezi Mungu waswili madhwamana, reka ndo warenga uvumzi, reka ndo walio harumwa ze dhwamana leo waelesao ye daula ya Komori. Karidjadja pvanu ha mashangazo. Karidjadja pvanu ha tisizo. Wa imma, ridja pvanu ha utanabahishana. Riwonese ukaya entsi yahatru, heza pvira zontsi pia. He décision yarengwa, yariwaswilisha pvahanu ikao ndo rilio. Ho mwendo ikao Rais Azali hatamani yendese ntsi yahatru na si rimwambia ukaya tsi djao. Rika hudja pvanu esheleza le ukaya ze voti raka uzilila harumwa entsi inu, ikao ladhimu zikaye, ambese makati hama ndanu, mwaha 2021. Rais Azali hatamani ukaha, ngutsaho yazirese leo, hauka ngulekezo ka hesa halimi, hesa habuwa autoroute ikao ngutsaho yaipvire, imwaswilishe 2030. Iyo nde mana pvoko autoroute Rais Azali yamao haibuwa. Hasibabu nde référendum ya juillet 2018, riamini uka Wakomori kwadja ivoti. Sha hamba ivote wadaye no wandru wamzingiza. Rika utsaha yanikwe Wakomori ye furswa leo, ya udjuwa kweli riwone mdzima, mdzima ikao pvanu kweli 2018 ya juillet, pvala hanikiwa référendum yamwambia uka entsi inu ni shamba lahahe, la hwendesa hata entsu yadjodjiliwa, bali hata nikuwa wanahe kangwandzo. Haizo kwezi watukufu. Mimi ngamina message ndzima, nitsahao nipveshe le jeshi la twaifa la maendeleo ya Komori. Tsikautsaha niwambie uka jeshi la twaifa la maendeleo ya Komori, yentsi inu ine hatru ndasi nanyi. Yentsi inu nyine mwipviri yawo, na sisi Wakomori si nde rimlipvaoni. Apvo nge, ngaritsahaoni, msale, mwendese yentsi inu, mwipvirilie hama nde namna sharia sha mhantsini, mpvirilie ntsi inu. Kamtsi ntsini mwa amri za Rais Azali, candidat yarenga congé. Wala kamtsi ntsini mwa amri za mtsoka wontsi, ikao ngudjo sababisha harumwa entsi inu pvadje ajali, pvadje hila, hauka sisi wandru wa amani. Rishiya pvasa colonel harambia ukaya, ye kadja paro tsaha hila. She kazidja, mndru mhundra apvo na si ngaraamini uka, ngaridjo mhundra apvo. Apvo nge kwezi. Eza pvira, izo ziri fundu. Eza pvira ziri fundu, ya uka kweli, colonel eka hatsaha hila ye hundri hapvo. Na wandru wadjina pvo kwetsaha hila, wo uziba dingo. Apvo le jeshi la Komori ukaya. Ama, nyi ndo wananyasi, sha, mtsitsahe hila mndru mra colonel yapvo, mwiso mrambiyo. Na msale muhifadhwi yentsi yahatru. Na msale muhifadhwi ye makandida wahe ntsi yahatru. Mwamba nyinyi jeshi la twaifa la maendeleo, kamtsina ruhusa ya upvendziza mndru itsokao yontsi. Nganyi wadjibu, mkaye ho ntsini waho mwishilizi waho Wakomori. E mndru djo votewa na mwandze, mtsimwandze, ngandzo mumvirilie, mumhimilie. Na pvo ngamrengo furswa ili mwambe uka, e namna mwashangilia Rais Azali mumvirilia wa hama nde kuitsa hwe waliye. Ngaritsaha mkaze kifu ze ndrongoo zila, hauka ola nge candidat na pvasi wandru lo pvanu sontsi pia. Eni mndru hatsaha mndru ya himenda ya bavuni, yatsidjo tulwa shononi, yatsidjo ulwaya. Apvo nge escorte zila, ngaritsungo dona hama pvala, mrenge raisi, hama nge raisi, na pvanu katsi tsena. Apvo nge na msale, mvulize pvapvi ye mendelo yala, mredjeyi namna ukaya. Wakomori waono uka ngamlindao raisi udjo votewa, no Wakomori, mdje mumnike ze dhwamana zahe ntsi inu, mrumishihe ho ntsini mwe mndru uwo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katsikana ukaya. Katsikana ukaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatsina na wanama wadjitekeleza wende harumwa zehele za utsagua emagouverneur, wandzo waswalize djumwa yahe Ngazidja maha mitsanu idjao. Ikao ndo watramuhono ne katiba yasomwa pvanu. Ngamrongoa hele dzina lahawo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani ngamdjohandza nidjane ushahidi wa kidini, wa kisharia, waonesiwa pvanu ne mwanama Colonel Swalih Kamfanya. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukaya, لا تتمنوا لقاء العدو. Mndru kadjo tamana ya honane ne adui. ولكن إذا لقيتموهم, sha eka zitsodjiri zidjiri mhonana nao, فاسألوا الله الثبات. Amombe Mwenyezi Mungu mhime, msitsabe. Wenge zila uhamba zila mtrume nde Arabia. Kwezi watukufu. Mtrume swallallahu alayhi wasallam afanya twaramuo, sha tsi duwambiya rombeya. Ngamwambiyo lile twaramuo ilo bwana ma président 11, nane ma gouverneur wa mlungani wa dingoni. Akawa ngamwandzao kama mba ولا الضالين, wabuhe wandru wambe amin. Ujomba ولا الضالين, ndanyi ma imamu, watru si ma gouverneur wambe amin. Kamna udjo swali kwa tsinasi, eka ngarandzo riswali djamaa. Nasi ngarandzo riswali swala djamaa. Ndimwambe nikaya, ngaswali ngoni mwanyu. Sha isho ririyao, Mtrume hamba ukaya, يوشك أن تتداعى عليكم الأمم كما تتداعى الأكلة إلى قصعتها. Ngamriyo ka ze nation, ngo karibu no mtsanganyiha, wa msekuweni, hama ndeheli wana mdji wandza mvu watsanganyishiyao kombe la maile walivereza. Maswahaba, يا رسول الله، أمن قلتنا يومئذ؟ Bo mtrume, ye ha ushashi wahatru siku uwo, waribyoka washashi. Mtrume hamba, لا، بل أنتم يومئذ كثيرون. Usiku wo ngamdjoka wendji raha na pvaha, لكنكم غثاء كغثاء السيل. Sha ngamdjoka hama غثاء السيل. غثاء السيل isho hindri? Nyi ndo na kamdro madjingo si hao. Bahi hena mba ndrongo nyangu, mba kudi nyangu, yo sundzisiwa iro bavuni. Mba iza madja ya to sundzisiwa iro bavuni. Magaya manene nde ya roho roho ya si. Ani wangazidja mba kaya wendji wa mapvindo sha tsi wendji wa nazi. Ebe ngeri tsike wendji wa mapvindo. Narike wendji wa nazi. Karidja retirer e confiance yahatru ne communauté internationale. Ngari aminiyo, uka kwana upvatse mihono, waone wa Komori wedjila. Sha ngasina twaramuo hata hapvaha, twaramuo. Be ngamwambiyo nyi maraya Komori, naridjipvirilie, raha ridjapviriliwa. Narihundre, ukasiwa naridjipiye he mafuraha. Rihime wasi, risekurize ze voti, heze azima zahatru. Emana, karitsuelewa, rangu ndo siku randisa ze hazi djuna tamaha miraru, raha karitsuona usabuzi waho wandru waladhimu warisaidia harumwa ze ndrongoo zinu. Sha ngaromba Mungu, uka pvanu waono usiku wandaliya wadja, bi idhnillah. Sha eka kwadjadja, ngasi yapvo ngaridjo djiwaniya. Ni lazima madalili zaoneswa pvanu. Hena mkomori yaamini ukaya ho hufa ngudjo hufa. تتعدد الأسباب والموت واحد. Zisibabu za hufa zo zindji. Mndru ya mrini, mndru hondeswa ni gari, mndru lala hasi wahafu. Sha ho hufa wo udzima. Mndru naombe yafe harumwa sibabu ni twahirifu. Basi hamu ya hufa, neke udjo hufa, she tsi ka harumwa hufa. Kamara utsike mwara ngodjo hufa. Kamwade utsike mwade ngodjo hufa. Homa utsi home ngodjo hufa. Sha ngodjo fa harumwa hindri? Yapvo ndo pvahanu ya lazimu rifikiri. Basi narife harumwa haki. Ritsife harumwa batili. Haki hindri? Ika wa Komori, wahimi watsungu wa mfulani, X mina nasi, wamba X nde président. Mndru adjina mwa medaye, na rime sontsi piya rambe tsi ndawe. Ritowe hena shatowa, haina mvuza hamba, hena mvuza urenda, riredjeze adui wo dingoni ba ude adui wa hentsi. Kuna udjuwa, Monsieur le Président, candidat, wenda kwandje, urifunge emihono, urifunge mindru, atudwa bana mdjeri wane. Izo kazi. Rifunguwe, wabe na mdjeri wane. Uritowe harumwa ze liste na mdjeri wane. Uritrendaji uribalilie na mdjeri wane. Iyo ngetsi wonesa, mana tsi Uhaya. Uhaya. Sina kufungwa, kwani udjarifunge, beka kudjarifunge. ngaridjo hufunga. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum, bismillah. Ngamrongoa ensino ya Maître Fahmi, ikao nge ngondze za kadja waswili pvanu. Apvo nge tsino weji za mbazo ntsipiyana, ni kwanza lele ngwa tshindji. Sha izo mwambia nuka tsino ngwa wana ya pia hamba, ngudji associer sans condition, harumwa ze mwekano za. Sha mimi mbapvi pvanu nandzo ni rajouter. Pvanu Fahmi, entsi yinu, tsi ntsi tshe ya shahahe. Ye midji yahatru, tsi ntsi tshe ya shahahe. Heni pvanu wontsi pia, kapvatsi pvanu na itsheya ya utamtsonozo ifanye zandzao. Donc, apvo mntsa ukwezi, yele ukaya, ye midji yahatru, ngaridjo hi sécuriser. Na wakati na husu wangu wahahe, ukeko wala zingwa na zao. Sha wasi kalamba kama ntsintu kanga djo wapva nafasi, kanga wapva nafasi. Hata, pvatsi sisi ngari mbongo, Azali ya nawe ntsi yinu, ya kuye wangu kangwa tole sentsi yinu na mastahiki, lena miraru ya henda, haritia harumwa hidza, haritia namna ikao, kibinadamu, eke minimum ya liberté d'expression, kayitsi, na mba mkubwa dzadza hatru, na mkubwa hatru, na walikao, kwadja hunde bahati, sha wale tadi koleriso, bo mi mze. Sha bo wana watiti, watsu parce que c'est la liberté d'expression, eke nde rehengwa, yapvo kahe ntsi yangamiya. Eka leo, pvatsina mahadja, pvatsina kula kuwa kugosho, wotsolele ngata prison, eka Azali hako votiwa, wanontsi pia, wadjo tia prison. Na usilimane ati kama ngana mabukade mdjo wa homo, e watso do kana mabukade. Donc, nyi wendji wa homo. Nyi wendji wa homo, na mwelewe ukaya. Izo yafanya hakuna mahamira. Eka mumba nafasi za mama hakume, kapvatsi mdru djo baki harumwa entsi yinu. Ye histoire, kapvatsi mdru harumwa wao, ya ina hata classe ya terminale, ya tsodjuwa ukana dictature. Intsi yo weka, mdru tsodjuwa ni sangari, wandru wetulia, mdru ya rena, wandru wamba tsinela mna yo, hata mangwari wontsi pia, leo wadjola mna, sho, izidjilo Venezuela, wakati Nzamba winu, zotswani za mdru mdzima, wandru watulia, hata pvahe dunia, yangale, karina humba nafasi Azali wa sana. Shukran. Mabwana maprezida, ha, dzina lahanyu, harusa hanyu, ngazo, kaza kifu pvanu, mulano. Na umbishia, enamna, hamdzima, hamdzima. Haina kandida kaudjitamka pvanu. Yadjonesa harumwa ukaya ngudjunganyo ne déclaration yasomwa pvanu. Yapvo, waka mdzima, mdzima, waka minyongo, apvasa ngo upeleo, watsahao, rihime rudi ale peleo ilo, rambe ukaya, ngaripveyao Azali, e prezida, ndoyi, ndo mdzima ulo pvanu, na ngadjo iba sontsi pia, rifanye sécurisation, bayure ya haki, na ngarimtsahao ukaya. E mfumontsi, e mfumontsi idjao kabili. Ridjihundre yapvo adjao. Sontsi pia, rende rasharikiane na sina wanu, wanu makandida, lorona uka wangwa ahaku, watsahao usalama, watsahao ndrongoo ndjema za entsi inu, watsahao entsi yatru yende usoni, watsahao démocratie. Adjao sanga. 16 heures, jioni. Kwa hivi. Ebo ngenga ni mtsaoni ukaya. Relayer information iyo, mfumontsi, ridje risharikiana, rikana voti za haki, inshallah taala. Wassalamu alaikum, wa shukran lakum, walhamdulillah. Fatiha. Unanze kampanya ya hundre, kangwa benze.